Нанҳәа мза 15 рыҽны ареспубликаҿы инарҭбаан иазгәарҭоит хатәгәаԥхарала Аԥсныҟа иааз аибашьраҿы ацхыраара иалагеижьҭеи 30 шықәса аҵра. Ари арыцхә аламҭалаз еиҿыркаауеит хатәгәаԥхарала иааз аибашьра аветеранцәа рхаҭарнакцәеи ауаажәлари реиԥыларақәа. Урҭ раан иуаҳауеит акыр аинтерес зҵоу аибашьратә хҭысқәа. Абас еиԥш иҟаз аиԥылара еиҿкаан ауаажәларратә палатаҟны. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу, иахьа иаҳтәоу асасцәа. Ҳара ҳзыҳәан шәара ешьарала, иара убыс ҩызарала, ҭаацәала даара иаҳзааигәоу ауаа шәоуп. Шәа ижәдыруеит абыржәы, абри нанҳәа амз арыцхә егьтрагедиоуп ҳа ҳзы, 14 азы аибашьра иалагеит, аха адырҩаҽныҵәҟьа арахь хатәгәаԥхарала, шьала иаҳзааигәоу ҳџьынџьуаа, ҳдиаспора зегьы адруҳәа 16 рзы иааит, 15 рзы иааит, нас 26 рзы иааит. Абас иаауа, иаауа, ҳара ҳажәҩахыр шәырӷәӷәеит, аибашьрагьы ҳаиааит, ииашоуп, иҭахеит ирацәаны, аԥсҭбарақәа ҟалеит, аха аиааира зегьы хнаҽеит. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәын Кавказ анхыҵтәи ареспубликақәеи Урыстәыла аладатәи арегионқәеи рҟнытә аибашьраан цхыраара иааз рхаҭарнакцәа. Аибашьра анцози аиааира ашьҭахьи Владислав Арӡынба иарӷьажәҩан ивагылаз Сократ Џьынџьал иқәгылараҿы иҳәеит, цхыраара иааз рлагала акыр ишдуу. Анаҩс минуҭтәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит ажәыларақәа раан фырхаҵарала иҭахаз зегьы. Хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз ахьеибашьуаз мраҭашәарахьтәи афронт аҟны мацара акәӡамызт, дара рхаҭарнакцәа ҳарԥарцәеи ҳҭыԥҳацәеи ирывагылан мрагыларахьтәи афронт аҿы. Урҭ рџьабаа шьардоуп Очамчыра араион Кәачара ақыҭа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәраан. Хатә гәаԥхарала иааз убасгьы ахырӷәӷәарҭақәа ааныркылон Мыркәыл ақыҭеи Тҟәарчал араиони рҿы. Аибашьра ианалагоз аҟабардақәа ԥхьагылаҩыс ирымаз Феликс Бекалдиев дҭахоит ақырҭқәа Гәылрыԥшь араион Лаҭ ақыҭан ирблыз авертолиот дышҭаз. Аиԥылараҿы иргәаладыршәон 1992–93 шықәсқәа рзтәи ахҭысқәа, еиҳаракгьы аибашьра ианалагаз раԥхьатәи амш. 14 августа, я всё время подчёркиваю, потому что это я на всю жизнь действительно запомнила. Это была пятница, конец рабочей недели. И вот Султан ушёл из дому. 23 человека вместе с Султаном автобусом они выехали сюда и прибыли в Гудауту. Конечно, это была не просто такая прогулочная поездка. Было очень сложно, очень тяжело пересекать границу, по их рассказам, всё это. Самое было, наверное, непонятное не в том, что куда они едут, а зачем они едут сюда. Они не знали, в каком состоянии народ. Готовы они к сопротивлению или готовы на какие-то компромиссы. Они не знали, они несли одну миссию сюда, но не знали, что на самом деле здесь происходит. И готовы ли абхазы принять ту миссию, которую они сюда несут. Если бы народ не был бы готов к сопротивлению, прибыли бы они бы или не прибыли бы, безусловно, не с кем было идти воевать. Ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥгаз аиԥылара иалахәыз хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рхаҭарнакцәа зегьы 30 шықәса раԥхьа аамҭазтәи ахҭысқәа рзы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.